أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وقال تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: لغدوة أو روحة في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Imanto na paganay a gawii sa giyangkaya September 2025, ika-9 sa giyangkaya Rabiul Awwal 1447. Paganay ron na pakaingomaan ami skano a langon a manga mapaparatiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala a miyakatalingoma rkami sii sa giyangkaya Barangay Dato Ismail, Dasmariñas, sa pantag sa giyangkaya kaplalakaw niyo sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala a miyakanggolalan sa Masturat Jamaat a sii kano aya makapopoon sa giyangkanan a isa ingd tano giya Angeles, Pampanga. Pamana giyangkanan a ingd na madakl a manga tadman diripatan ko manga korod samisan. Sabap roo na giyangkaya kapakakokorod iyo sa Masturat Jamaat, moonot so manga ahliya niyo ago so manga maharam iyo. Na giya dn i pamana na isa a di tano di likasawan ko kadaklan ipoon dn sa paganay. Ino opama so manga bai na pakapkorodsen pn. Ino so manga bai na pakapromasayin pn sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na kagiya so manga bai na pakatatayaan siran man o Allah subhanahu wa ta'ala. Madakl a mbitayaan o kipinitaw ko agama na miyailay a so manga bai na pakatatayaan siran o Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya so manga doa, pamana manga pangni ko Allah subhanahu wa ta'ala na aya dn a kadaklan a history, pamana story. Quranic stories na miraramig ko manga bai. A giyangkoto a kiyaawid on o akal. Sabap sa kagiya aya katitotito niyan na so 124,000 a nabi na aya miyapaginaina iran na manga bai. Alhamdulillah. Panalamat tano ko Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya kiyapakakorojor kami sii. Giyangkaya effort, paman a giyangkaya di kapromasaya giyangkaya Jama'atut Tabligh, na giyangkaya osol iyan, na osol aya non-debatable, paman a kena ba subject for masail, paman a kena ba kapsoran-sorangi, ka kagiya sii na aya inabat ko manga katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, nago so kiyanggalebeka on o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyangkaya Jama'atut Tabligh na so pisipat o manga sahabat na tanto a madakel. Ogaid na miyatendo a aya kakapetan on a giyangkaya paman a manhaj, giyangkaya effort a giyangkaya Jama'atut Tabligh na giyangkaya nem a sipat. Giyangkaya nem a sipat na malagid sii so manga dato ago so manga bai a kapsipata iran. Ogaid na igira miniganap on a giyangkaya masturat effort, paman a so panagontaman o manga bai na pekibala iran sangkaya nem a sipat a giyangkaya walo a atas tanggongan. Anda i masipat o manga worker a giyangkaya nem a sipat, na mibala on o manga bai a giyangkaya walo a atas tanggongan na datar den anan o korinti a positive and negative a pekilay ngka den a kapsindaw a giyangkoto a electricity, odi na kapsindaw a giyangkoto a masindaw a, apiya antonaa den i initaw den ka opama bulb antaa ka ped a manga aparatos sii ko electricity. Kilay ngka den a giyangkoto a kapsindaw a giyangkoto a kapepegagama ka kagiya miyakambala a giyangkoto a effort o manga dato ago so manga bai. Giyoto i pitharo akn a na ba debatable ka kagiya giyangkoto a paganay a biyatiya tano a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Mbal kano sa grupo, datar angkai a mbal iyo sa grupo, a phoon kano sa Anggilis. Yad'una ilal khair. Aya bo a iniladlad iyo sa giyangkaya kapoon iyo sa province of Pampanga, miyakaokit kano sa Metro Manila. Miyakaoma kano sii sa giyangkaya province of Cavite na aya pen a miyalepas iyo na pipira ka city na o kano bo misampay sa giyangkaya Dasmariñas City. Na giyoto i miyakaranirani ko tarjuma odi na giyangkoto paman a katafsira sangkoto a, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair." Mbal kano sa grupo. A giyangkoto a grupo na aya bo a penggalebeken iran na yad'una ilal khair. Mitekna opama na sii kano miyakarota sa giyangkaya Barangay Dato Ismail na aya bo a misyon iyo sii na yad'una ilal khair. So Qur'an na aya bitowan iyan sa khair na agama. Giyoto i khair. Ka so tamok na da betowi o Qur'an sa ba khair. Ka aya ibebeto o Qur'an ko tamok na fitna. Subhanallah. Apiya so kadato na aya ibebeto ron sa Qur'an na fitna, kena ba khair. Apiya pen so kadakel a moriyataw na aya ibebeto ron sa Qur'an na fitna, kena ba khair. Samanoto na aya pinakamarani a tafsir angkoto a yad'una ilan nas. Yad'unan nas ilal khair. Pamana, giyangkaya kiyapakaoma niyo rkami na aya ipagimbitar iyo rkami a manga bangsa niyo sii sangkaya Barangay Dato Ismail na Al-Khair, aya maana o khair sa Qur'an na so Islam. Ino oto pamana indolon iyo rkami so Islam. Na kagiya so katharo on sii ko kowan, pd a basa na common denominator ka aya tano plagidan. Awidan iyo so Islam, miyaoma kami niyo sii, na tatangan ami mambo so Islam. Pamana, di ami skano ibarat na kasalawad antonaa angkaya awidan iyo a di ami aya sasaboten. Kaoto. Ka kagiya aya miniyoman iyo sii na so kapagagama. Na aya dn a miyapatot rkami na giyangkoto a formula sa Qur'an, aya kiyanggalebeka sii sa giyangkaya agama o Allah Subhanahu wa Ta'ala na Muhajirin ago Ansar. Katharo on sa Qur'an na ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Was-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar walladhina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. So siran oto a miyangonaan, aya ptharoon a sabiqun na miyangonaan. Giyangkaya sabiqun na madakl a kiyaaloy on ko Qur'an, na roo pn miyailay antonaa on i balas o manga sabiqun. Aya ptharoon a sabiqun na miyangonaan a. Giyangkaya kapananawag sa antaa i pngonaan nggalebek sangkaya agama. Na giya milelebi a giyangkaya Jama'atut Tabligh ka, kagiya piyagiyangkaya opama na bayan na masturat na pndoa ko ogaid na pnginsanan akn rkano a tazkil kano sa antaa on i pnggalebek sangkaya kapangonaan ko agama o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giyangkoto a miyaaloy sangkoto a ayat a was-sabiqunal awwalun, miyangonaan a paganay a pmbtowan sa manga sahabat a dowa siran ka grupo, Muhajirin ago Ansar. Tharoon a Muhajirin na gomiyanat ko ingd iyan a da dn a pd a misyon iyan ko kiyaganat iyan ko ingd iyan ka para bo ko agama. Datar imanto angkaya ahwal iyo. Wal Ansar, na so khatalingoma ka mambo a magaagama, iyawid iyan a akal so agama. Na mapnggalebek iyan a giyangkoto a kapsasagokoran iyan sangkoto a awid ka, ka kagiya aya awid ka na agama. Na aya gaga o Allah Subhanahu wa Ta'ala sangkaya pkaori a omat, na aya kinitoron sa giyangkaya ayat na miyaka-1400 ragon, ogaid na tatagoon tano ron o Allah. Alhamdulillah, ya Allah, panalamatan ami ska. Walladhina taba'uhum radiyallahu anhum wa radu an. Sadn a tig o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa so maginda sa giyangkanan a manga Muhajirin ago manga Ansar na khababayaan akn siran ka kagiya miyapakiilay rakn a kiyababayaan ako iran. So, alhamdulillah, miyapakiilay niyo a kiyababayaan iyo so Allah Subhanahu wa Ta'ala ka kiyarawan iyo gomanat so manga wata iyo, kiyarawan iyo gomanat so manga tinda niyo, kiyarawan iyo gomanat angkoto a darpa iyo. Ha? Pantag sa giyangkaya agama o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katii opama na skami mambo na ipsdod ami ko manga oras ami a pantag bo sa kabgan ami skano sa oras a masasagokor ami skano pantag ko agama, a ipandapat iyo aya miyambagian tano na radiyallahu anhum wa radu anh. Kiyababayaan akn siran a tig o Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka kagiya miyapakiilay rakn a kiyababayaan ako iran. Allahumma amin. Ya Allah, kababayai kami ngka. Kadatar imanto a giyangkaya Kna ba ini mala a kalilimod, kna ba ini symposium, kna ba datar o kilay tano a pgad sa manga ala a darpa. Di tano ndaloy nga may kowan a tig iran ba tano pngilat. Miyamakalala a darpa. Ogaid na giyangkaya maito ka darpa, niyatan li dhikrillahi subhanahu wa ta'ala. Aya kiyapakambabaratmowa tano na pantag sa di tano di pagaloy-aloy na so Allah subhanahu wa ta'ala na aya kabasa o Nabi na, "Ma jalasa qawmin yadhkurunallah illa haffathumul malaika wa ghashiyathumur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa dhakarahumullahu fi man indah." Isa oto a hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya sokatan o aya. Sadn sa timotimo sii ko manga kaom. Miyadowa ka, basta madowa na kaom dn oto. Kna ba tano madakl. Na pantag sa di iran di katadntadmi ko Allah subhanahu wa ta'ala, haffathumul malaika. Na di tano kaitong angkaya malaikat sii imanto. Lolokopan tano iran. Masha Allah. Ino ka pn pkalokopi a malaikat ka sii ka pkadarpa ko di tadntadm ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghashiyathumur rahmah, na di iran rktano di panamborak angkaya rahmat o Allah subhanahu wa ta'ala. Basta pmbgan ka o Allah subhanahu wa ta'ala sa rahmat, na giyoto dn i datar o boring a pamana plompiwan on a giyangkoto a miyanggagalbk ka opama a kadostaan. Miyakadakdakl a ayat anan sa Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino ka pn bigan o Allah subhanahu wa ta'ala sa rahmat ka aya oto a pkadaan. Oto a kapnamboraki rktano o Allah subhanahu wa ta'ala sa rahmat, na so manga dosa tano. Allahumma amin. Pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, skano a manga bai, ba na miyangandodosa niyo na giya dn i, giyangkaya miyakaitkit a kalilimod tano, na kagiya ipnamborak rktano o Allah subhanahu wa ta'ala so rahmat iyan, na giyoto dn i kapkada o manga kadosaan tano. Wa nazalat alaihimus sakinah. Na ikatlo a pamamagayan imanto sa giyangkaya darpa na pmbgan tano o Allah subhanahu wa ta'ala sa sakinah. Aya sakinah, katimblian. Na giyangkoto a mbgan tano o Allah subhanahu wa ta'ala sa kalilintad a mokarna ka kagiya miyan'g tano sa pamamagayan o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya osol angkaya tabligh na masipat na aya dn a resulta angkoto a nem a sipat na giyangkoto a aya balas iyan na kapakasorga. Na giyangkanan a kapakasold sa sorga na aya pinaka, pamana, aya lawan iyan na giyangkoto a kapakipagilaya rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Mismo so Allah subhanahu wa ta'ala i makipagilaya rktano, na ipandapat iyo. Giyangkaya Jama'atut Tabligh na aya niyan na programa, aya niyan osol, na di niyan di nggilobaan so Allah subhanahu wa ta'ala. Giya bo angkaya kalilimod tano. Ikadowa, miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma jalasa qaumin yadhkurunallaha azza wa jalla illa nadahum munadin minas sama. Qalu, qumu maghfuran wa qad budilat sayyi'atukum al-hasanat." Giyangkaya kalimodan na, maito kaya kalimod na adn aya a paganaos, nadahum munadi minas sama. Adn a manga announcer a manga malaikat. He, mitimotimo na amay ko makapasad kano, maito kaya oras. Na sii ko kangganat iyo, datar a ngganat kami, skano mambo na tskil kano. Qumu maghfuran lakum, na prilaan kano o Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Ya Allah, na rilai kami ka. Wa qad, go saben-sabenar a simbiyan o Allah subhanahu wa ta'ala Wa qad buddilat lakum sayyi'atukum al-hasanat. Sambian o Allah subhanahu wa ta'ala so miyanggalebek iyo a marata sa hasanat. Maito kaya oras. Giyoto i makempet a osayan sangkaya kiyalalakaw niyo. Aya inisong iyo rekami sii na para sa agama, na oriyan angkoto a kaawidi niyo ko agama na ipengendo niyo rekami angkoto a amar bil ma'ruf ago wan nahi anil munkar, kasogo sa mapiya, kasapar sa marata. Na giyangkaya galebek a pinggalebek iyo, nasat a giyangkaya Jama'atut Tabligh. Na gii pisaksian o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an. Bagian iyo a tig o Allah subhanahu wa ta'ala so falah. Bagian iyo so kategompiya. Ulaika humul muflihun. Bagian iyo so kategompiya. Na sii andamanaya opama di tano kakebabaya, aya domini clear sa mapebagian tano so falah, mapebagian tano so kategompiya na so Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto, insha Allah na oriyan aya ko kapakadowa tano na itiskil iyo ka. Ado mambo giyangkaya manga mister and missus sii na makapamagonota siran sa makalalakaw siran sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala, ka an iran mambagian so kategompiya. Kategompiya na kena ba sii bo sa akhirat ka kategompiya pen sa alongan a hari kiyama, manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii ko miyaona a ragon a manmanak na iyo mano, that was 1988, aden a kalilimod a kiyadarpaan ami. I think 1988 or 1989. Kiyadarpaan ami ki Maulana Attorney Keneg Pembaya. Aya oto a pakaiza na ino niyo ron pen a ripakaonota angkaya manga bai sangkaya di niyo di katablig. Ba nan siyo manga sahabat. Na kagiya giyangkoto a katharo o "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair" na kena ba roo matatendo i aya bo a pakaonotan na mudhakkar, opama na manga dato bo. Ka ummat. Na so ummat na imma mudhakkar aw muannath, odi manga dato, manga bai. Na aya katitotito niyan na sii ko Islamic history na langon a hijrat. Taman ko katidawa. Na moonot so manga sahabiya, ko manga sahabat, manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala. Simbaga na oway. Na da ako mapakataros ka, tig i Maulana, pnagpmbaya sakn i pakatarosan ka on aki. Tig iyan a, kna ba mi manaya pphakalalakawa so manga bai. That was 1988 na aya oto a di pamagopisaan sa di panimblan. A pkhalabaan sa Pilipinas na giya Singapore, giya, aya mala na giya Thailand. Kna, tig i Maulana, kna ka pphakabalingan ami so manga bai imanto ko manga walay. Ka aya akhwal imanto na da a khataw na kabay ko manga walay. Ka palaya sii sa pphanimblan sa sangin a ragat. Na osto dn. Bnar ko manga padagang so di saya di nggalbk na sabap ko kiyasowa ko okit-okit a kakhawiyagan na sktano i di khawiyagan a manga dato. Ka sa Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na mambabagi so galbk. Aya galbk o manga bai na pagatindiran iran so manga wata tano. Aya mala na so gpn inimbowata ka ipapatoray ko bai a pakaombong niyan sa rarb iyan so gpn inimbowata a wata iyan. Sii ko hawlayn kamilayn. Giyoto i basa on sa Qur'an, opama na 2 ragon a tarotop na pphakaombong o bai so wata iyan sii sa rarb iyan. Na isosompat on o Allah, Subhanahu wa Ta'ala, skano mambo a manga dato, na katao niyo dn so gasto iran a mbata. Mambabagi so galbk. Na giyaya ipphakaontoln a giyangkaya nashat a giyangkaya Jama'atut Tabligh a mabagi so galbk o manga dato ago so manga bai. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya ibabala sangkaya na masipat a walo a atas tanggongan o manga bai na kinakinanglan a kasabotan aya. Sabap sa aya dn a kiyadadag a giyangkaya opama so kiyapagintaw o ina tano a Hawa ago so Adam alayhis salam a kiyada iran sii ko sorga, aya maana katitotito niyan na sii man inadn o Allah subhanahu wa ta'ala so ama tano a Adam alayhis salam sii sa sorga. Kagiya pn a kasipatan iyan so ama tano a Adam a di da paro a rimbar, da sorot a iman. Na tig iyan a sii aki ini na aya kinanglan iyan na so bala iyan ko tapar. Na tig iyan a, ya Adam, pakatorog ka. Na tiyombosan iyan sa satiman a gosok. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyaloy niyan a miyakataytay dn mambo a bai. Iyo so ina tano. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa manoto na sii siran ko sorga. Na piyalad kiran pn o Allah subhanahu wa ta'ala so sorga, ya Adamu, uskun anta wa zawjukal jannah. Hay Adam, baling ka dn sangkaya sorga ago si karoma ngka. Na manoto. Fakula min haythu shi'tuma. Langon a pkhabkaran sa mata niyo sangkaya sorga i palaya niyo dn a pangnngkn. Wala taqraba hadhihi shajarah. Ogaid a tig o Allah na ba kano pagobay sa giyangkaya kayo. O pagobay ron na, kowan, mabimban. Na fatakuna minadh dhalimin. Bali kano a makakalalim, mangapalalalim, kalalim iyo sa ginawa niyo. Na giyoto i miyanggolawla a so kiyadosa o ina tano a Adam, ina tano a Hawa ago so ama tano a Adam alayhis salam. Aya da siran ko sorga. Aya da siran ko sorga. Tinipo siran o Iblis, la'natullah alayh. Sabap oto sa giyangkoto a da makambkn so yakin o Hawa sa giyangkoto a siyaparan siran o Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqraba hadhihi shajarah. Na aya dn a lalayon, qaidah ini, aya dn a lalayon a pkhalosotan o Iblis, na skano a manga bai, tabiya ta rkano. Giya na history a matatago sa Qur'an. Aya miyakombinsi o Iblis na so Hawa. Na so kiyakombinsa o Iblis ko Hawa, miyadosa siran a karoma i. Na giyangkoto a kiyadosa iran, na miyada siran ko sorga, na miniitog siran sii sa giyangkaya doniya. Sabap bo oto sa giyangkoto a tipo o Iblis, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya tipo o Iblis sangkaya mbawataan o Adam alayhis salam. Na di a kaalangan a manga sandiyata. Na apiya giyangkanan a manga missile iran sa Iran, na di on aya kiyalang a giyangkaya tipo o manga Iblis. Aya kiyalang sangkaya tipo o manga Iblis na panagontaman. Panagontaman, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Datar a giyangkaya nashat angkaya Jama'atut Tabligh a makapagogopa so manga dato ago so manga bai sa kapanagontaman iran sa giyangkaya galbk a kaptawaga ko manga taw ko kapagagama. Ka piya sktano sa manay domisay do di na sktano i magitong. Pira i siringan ka a manga pakiwataan ka pn a di pzasambayang. Pira opama i matatago ron sa ingd a manga tonganay ngka a di pzasambayang. Na antaa opama i song kiran opama, ha. Na ako na riya pakiwata ngka aya mirsam. Na ba di mapakay a sambayang ka. Di. Sktano i makapnggalbk. Na giyangkanan a biyatiya tano a ayat, yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wa ulaika humul muflihun. Amar bil ma'ruf, koto miyatago man sa amar bil ma'ruf. Wan nahi 'anil munkar. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap ko di makaontol so yakin o hawa, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a miyatharo o Allah subhanahu wa ta'ala, ba kano pagobay sa giyangkaya kayo. Na sabap ko di makatatarotop angkoto a yakin, opama na paratiyaya ko katharo o Allah subhanahu wa ta'ala ka o sopakan ka na adn a resulta niyan a negative sii rka. Giyoto i aya paganay a atas tanggongan, mibabalas a giyangkoto a sipat na makatiyolin so yakin o manga bai. Pndapatin iyo man a ino pkatiyolin ka kagiya bnar ko pakatatayang kano na adn a mambo a manga katharo sii ko agama, katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, datar angkoto a kiyagiraw niyan na o bo a tig iyan sa miyapakay ko agama so kapsiyoma, kapsododi o manosiya ko isk iyan a manosiya, na ipatoray akn ko manga bai a psodiyodi iran so manga karoma iran. Subhanallah. Adi oto ka kna ka kadiya. Tabiya tar kano na manga ala kano i maratabat. Manga binani. Sii bo mapaganad sa giyangkaya igira datar aya plalakaw ta sa lalan ko Allah ka kagiya pphakaoma a giyangkoto a piyanothol akn a hafathumul malaika wa ghashiyathumur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah. Ipkhasokat sii ka, aya mbolong rka na malaikat. Kagdam ka giyangkoto a sakinah, kagdam ka angkoto a rahmat, kagdam ka angkoto a kalolokopi rka o malaikat, kagdam ka opama a, osto bs mambo a khada ako bo sa giyangkaya doniya. Sabap ko giyangkoto a yakin, paratiyaya o hawa na di matatarotop na kiyapoonan sa miyada siran ko sorga. Giyoto i opama na pmbalongan sa giyangkaya nasa tatablig. Aya katitotito niyan na inadn so sorga na para rktano. Na giyoto i di tano di pamagogopaan a langon a giyangkaya makokokaw a omat na palapalaya dn makasold ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Pandapat iyo. Ino dn a kakasold sa sorga na dn a makipndibati ron, no? Giraw mo a di ako akisold sa sorga. Da aki. Giyangkaya kapakasold sa sorga na langon dn a taw a normal i kapamimikiran na palapalaya dn giraw a isold ako ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Pd sa giyangkanan a paganay a atas tanggongan, na giyangkoto a atas tanggongan iyo a manga bai a kitatbikan ko sunnat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka kagiya giyangkai a sunnat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na so kiyatharoa on o Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idha da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ba ko iran pagizaan a tig o Allah, ya Rasulullah, ay karani akn kiran. Opama na ay karani akn sangkanan a manga omat ka. Ay karani akn sangkaya manga oripn akn. Na tharoa ngka kiran a fa inni qaribun. Tharoa ngka kiran a miyakaranirani ako kiran. Ujibu da'watad da'i idha da'an. Ka ino ako kiran oto pphakaraniyai, ka an akn na masmbag na an akn kiran mibgay so langon a pangni ran. Na mano oto? Na so Nabi tano, rahmatun lil alamin. So Nabi na aya grar iyan na rahma, gagaw, love, mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. Not only in this world, but up to the next world. Rahmatun lil alamin. Na so dapat tano kamakandoa na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na sakro kabintang tano na mimbaal on sa doa, masnun doa i pmbtowan tano ron. Da tano pn mapalad so Allah subhanahu wa ta'ala. Ano? Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Datar o pman skano a manga bai. Di ta si pampanotol langon ogaid na komowa ko ron sa very specific a palapalaya kano ron dn di gagalbk. Datar o pman a kapagalong. Kapagalong bo man a taw kano sa sorga. Subhanallah. Kapimbalan anan sa doa o Nabi sallallahu alaihi wasallam a di niyo di kapagalong na pira i pegi na bo bagi na miyakadadakl a pagalongan on. Ana pagalongan pn ko atar. Ano ko atar na ko taporo iyan a pagalongan. Na adn pn a matay bo ron a maito ka pagalongan iyo. Na adn pn a kwadrado a pagalongan iyo. Na makaoma kano sa sala na miyakalala a pagalongan. O, giya bo a kapakasowa ka magalong. Da ka pn makalabo sa giyangkoto a pmakinegn o Allah subhanahu wa ta'ala so manga doa tano. Na giya bo angkoto a pimbalan o Allah, pimbalan o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa doa sa kapagalong na palapalaya kano di sorga manga bai. Ano to? Ta, inipangndao o Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. O di na Rabbi ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Ikadnan akn na, ya, kataid ako nga. Ay, sa ko manga bago a taw kano na miyamakataitaid kano. Subhanallah. Aya pn imanto a giyangkaya, kiyapmastorat iyo a mirantama kano. Fa ahsin khuluqi, na ya Allah na kagiya piyakataid ako ngka, na pakataidan ka mambo so olaola ko. Subhanallah. Lagid bo a kapakataid a olaola o bai sii ko kipapantag niyan ki karoma niyan. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giya bo a kapakasalam i mister sii ko paitaw na makasmbag. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na bgan kano o Allah subhanahu wa ta'ala sa 40 a hasanat. Na sii kiran sa mapiya, so ko mapiya rkano i kasalam. Subhanallah. Aya hasanat na, oman i satiman a hasanah, na o ba bn pgilisa sangkaya doniya na di on pkabayad so dowa timan a city sa giyangkaya doniya. Salam bo oto a. Giyangkoto a kiyapamangnian ka ko Allah subhanahu wa ta'ala, fa ahsin khuluqi, pamana, pakataidan ka mambo so olaola ko. Miyakataid a olaola ngka ki ama ka, si ki, pamana, si karoma ngka. Ikadowa na miyakataid a olaola ngka ki ina ka ago si ama ka. Miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sadn sa adn a ina iyan, sadn sa adn a ama iyan, salaman ka si ama ka, si ina ka, somisinga ka. Na miyakasinga mambo si ina ka ago si ama ka. Na aya imbalas on na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tiyarima a umrah ago na i haji. Allahu Akbar. Tig man o, qalu, "Ya Rasulullah, opama ko maka-100 ami mapakasinga so ina ami." Sige, 100 mambo a nai haji, 100 mambo a umrah. Na inismbag o Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahu Akbar, oway. Masha Allah. Opama na giya bo angkaya kiyapamangnian ka, sii bo sangkoto a kapagalonga. Fa ahsin khuluqi, pakapiya ngka olaola ko, ko ina akn, ama akn, karoma ko, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga balas aya. Manga gagaan a kapnotolan tano ron ka kagiya di sii makaampl sangkaya oras tano. Ikadowa a taas tanggongan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyangkoto a kambaloy o sambayang iyo a datar o sambayang o Nabi.